Selâm aleyküm dostlar! Bugün böyle güzel bazar künü ve men Uçqoş deresinde kezinmek içün Yaltağa keldim. Mına yolumnı başladım da erte, saat sekiz. Tünevin mübarek Ramazan ayı başlandı. Er kezni hayırlamaq isteyim, tutqan orazalarıñız, dualarıñıznı Alla qabul etsin, er kezniñ işlerin oñ ketirsin. Oy bala balam, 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 oy bala balam. Qocaman çam terekleri pek qart, pek qalın. Küneş parıldağanına baqmadan, ava salqın. Bazı yerlerde daa qar yata. Men bellesem, şimdi biraz tepege köterilsek, anda daa da qar çoq olacaq. Qurluğan temli qarlığan, Ol anı satıp almağan, Östürgen öz bağçasında, Qarlığan temli qap-qara. Bal balam sen ki qorqma, Küçten bu çilek aşa, Köñlüm menim dolqunlana, Zinhar içün jırla, jırla. Oy bala balam, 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 oy bala balam. Muhabbet, men seni kütem qabahat, Muhabbet, yaratma meni qabahat, Muhabbet, men seni kütem qabahat. Bütün suv mına bu kaptajğa kelip, şeerge kete. Mında mına böyle bir truba, qalın truba ve ondan soñ özen quru, suv ise kete Yaltağa, men bellesem. Mına etraflar böyle qarlı. Salqın, men endi kiyindim, şapkamı kiydim, qolçaqlarım kiydim. Pek siyrek şey, dostlar, amma Yaltada, Aqmescitke baqqanda, Yaltada daa da suvuq. Aqmescitte avası güzel, biraz salqın, amma qar endi çoqtan yoq. Mında ise Öyle ayazlı avası. Körgeniñiz kibi, özençik buzlağan. Biz keçken yerde bu Bala özeni, ya da Bala, bilmeyim nasıl doğru, ekige bölündi. Şimdi biz ketemiz Masteris özen boyunca. Amma mında suv bütün buzlu. Anda bir-eki uçan, uçan suvçıqlar körmek istegen edim. Amma ğaliba körip olamacamız. Soñ ise Bala özeni boyunca qaytacamız kene de. Bugün men bir özüm, er kes oraza tuta. Men ise hastalığım olğanı sebepten tutıp olamayım. Onıñ içün siziñ keyfiñizni kötermek içün dülber yerlerni bugün sizge kösterecem. Şeker hastalığı, dostlar. Bir qaç yıldan evel hastalandım. Ekimler oraza tutmaq. Kesen-kes yasaq deyler, mülkün degil. Onıñ içün men bugün çıqışta bulunam. Şimdi Balanıñ qayası degen yerge ketemiz. Qırımda qar yağğan soñ ava derecesi köterile, köterilip başladı. Demek, uçansuvlar mevsimi başlana. Ve bugün biz tamam olarnı baqmağa keldik. Mastreis özenniñ yatağı boyunca tepege çıqam tırmaşıp-tırmaşıp. Yatağı tikleşe, amma ne qadar uzaq barıp olsañ, anda o qadar güzel uçan suvçıqlar, şelâleçikler öyle körüne. Olarnıñ öz ayrı güzelligi bar. Onıñ içün şın tırışacam daa da tepege çıqmaq, anda güzel yerlerni baqıp sizge de köstermege. Bir meraqlı yer, baqıñız, a bunda bir uçan suv büs-bütün buzlap qaldı ve buz bir qat buznıñ Tübünde suv aqa. Mına, mına teşçik, anda şırılday. Mına köresiz. Bilmeyim, körünecekmi, yoqmı, amma buznıñ tübünde basa-bas suv aqa. Able taşlı, pıtaqlı yol, dostlar. Pek çoq yıqılğan terekler. Bu tarafta aşağıda endi Bala özeni. Şimdi biz tüşecemiz, anda da şelâleler. Baqacamız, bir-eki şelâle bar anda. Şimdi men orta yerde yerleşken bir tepeçikke çıqtım. Mından er şey körüne. Bu özü Uç-Qoş deresi, o tarafqa kete, yaylağa taba. Bu taraftan mına kiriş. Ana o yeri yoldan er vaqıt körüne. Yaltanı keçkende bu kiriş körüne. Er vaqıt men tüşüne edim, ne bar anda aceba, barıp bir kün barıp kezinmek kerek. Mına bugün niyetim yerine keldi. Qıdırğan adam bir şey tapar. Men o qadar çekişip tap mında tepege nafile kelmedim. Baqıñız, dostlar, nasıl büyük buzlağan uçan suv. Bal balam senki qorqma, Küçten eş bu şilek aşa, Köñlüm menim dolqınlana, Zinhar içün jırla, jırla. Ay bala balam, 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 ay bala balam. Muhabbet, men seni kütem qabahat. Böyle teessuratlar içün men kezintilerge yürem. Baqıñız, ne taptım. Muhabbet, yaratma meni qabahat. Muhabbet, men seni kütem qabahat. Muhabbet, yaratma meni qabahat. Ay bala balam, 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 ay bala balam. Quşlar uça, vaqıt uza, Yüregim qarala, Bul-bulim sen jırla. Men şimdi onıñ tepesine çıqacaq olam. Bilmeyim, anda bir şeyler daa barmı ya da yoq. Atta bunı körgenim içün bugünki kezinti nafile keçmedi. Baqıñız, nasıl güzellik! Asılında bu uçansuvnıñ adı haritada Öksek dep berilgen. Bilmeyim, bu hatamı, yüksek olmaq kerekmi, ya da bu yerli tilniñ şivesi, men endi qorqam bir şey aytmağa, belkim öksek sözü bar bu yerlerde, çünki çeşmege keşme degen adamlar, belkim yüksekke öksek deyler. Avle tik çıqış. Yahşı ki, topraq daa buzlu, qatıp qalğan, onıñ içün çıqmağa çaresi bar. Bir-eki künden soñ ya da ava bir-eki gradus köterilse, pek tayğaq olacaq, anda soñ çıqıp olamaycamız. Sanki bir taş odasında bulunam. Dereniñ tübüne tüştim. Mana mında böyle yer. Sekotlan qoba degen yerge keldim. Mında kerçekten bir qoba bar. Onı şimdi zemaneviy adamlar Peşera lübvi dep aytalar. Amma aqiqiy adı Sekotlan qoba. Able ufaçıq qobaçıq işte. Yahşı da özümnen fener aldım. Şimdi çıqıp baqarıq. Ne bar mında? Böyle hucur bir qoqu. Sasıq degil, amma bilesiz, misk qoqusımı? Böyle bir qoqu bar. Ya da kiliselerde öyle qoqu olamı? İçi pek teren degil, amma men anda kirmege istegim yoq. Ayağım tayıp suvğa battı. Pek suvuq. Biraz aşıqtım. Qobadan çıqqanda. Bir şey aqqında tüşünip, ayaq tübüne yahşı baqmadım. Ana qoba, men endi qarşı tarafqa keçtim. Ana, dostlar, biz endi başqa taraftan kene de bu yerge aylanıp qayttıq. Bu yerden endi maşnağa yol tutacam. Tögerek bitti. Üç Qoş deresini aylanıp, bütün köşelerini baqıp çıqtımız. Pek dülber uçan suvlar. Eñ dülberi, ebet, Öksek degen uçan suv. Onı pek begendim. Öyle yerde yerleşe, salqın bir dereçik. Etraflarında qar endi irip kitti, lâkin o yerde salqın ve o bütün buzlu ve pek dülber.